Môžete tancovať, nahrávam. Pogujte mi smradí. Je to Maroš! Ne, to máme kamery do piče. No tak Maroš. No povek. Keď som mám boky, ja mám na výhoda vyjebaného lola, vieš. Vyjebané tenis. Ty kokot vyjebaný. A poďme ešte na koniec. Počkaj, ešte si chcem nahrať. Rashid, Rashid, I'm Ibn Rashid. Čo bude sa drží? Ja som najebal jak tu slova. Tu napíšu svetlo. Ty jebe! A to by ten lejto, ty noc! Karavi, mamina volala. Erik, ty vyzdáš jak hajzlový pavúk. Ty hajzlový pavúk, ty kokot. Započte hovado vyjebané. Hajzlový pavúk. Ale tak pozri, ako má bomberu a jak vykračuje s tými dlhými chudými nohami. Hajzlový pavúk! Hajzlák! Ja som si kotil jak kokot. Ja. Čuvaj, nebyl byť von.